Pamiarsa, krama kaaptiang nénten ajerih ritatkala nglaksanayang rapid test antigen wiadin vaksinasi. Makakalih piranti inucap dahat kabuatang pisan, siosan antuk telep ngamargiang protokol kesehatan sajeroning megat panglalah COVID-19. Kantun akéh krama sané sangsaya tur ngantos nulak antuk ngamargiang rapid test wiadin vaksinasi. Kawéntenan program pemerintah sajeroning ngupapira panglimbakan COVID-19 sampun anutin antuk standar kesehatan. Sapatutnyané krama nénten sangsaya antuk ngamargiang program saking pemerintah sajeroning nampénin pandemi COVID-19. Bendésa Désa Adat Sumerta Kaja, Wayan Butuantara, ngélingang krama antuk setata nyokong pemerintah sajeroning nambakin panglalah pandemi COVID-19. Samian angga patut pisan ngamargiang prokes penanganan COVID-19. Sampunang ajerih wiadin sangsaya tatkala nglaksanayang tes swab wiadin rapid test antigen, napi malih vaksinasi. Parindikan puniki janten dahat mawiguna pisan majeng samian angga sané matetujon antuk nguningayang indik panglimbakan virus corona, mangda sida katampenin becik. Kaaptiang kasus COVID-19 jakti-jakti sida ical saking jagaté pamekas ring Bali. Mengenai tata cara, ada yang disebut dengan rapid, ada yang disebut dengan rapid antigen, ada yang disebut dengan swab. Saya kan awam di bidang kesehatan, namun hal itu pernah saya alami, bahwasanya hal itu menurut saya pribadi memang perlu sebagai injeksi tubuh, kekuat tubuh yang ada dalam diri kita. Karena dengan demikian kita akan tahu sejauh mana kekuatan tubuh kita. Semoga tidak nanti mengadakan terjadi penyebaran kepada orang atau teman-teman yang kita ajak bergaul. Termasuk juga rapid test itu perlu untuk mengetahui sehingga kita tidak canggung akan bergaul, tidak canggung akan menyampaikan sesuatu kepada siapa yang kita ajak berkomunikasi. Krama mawali kaélingang mangda sajeroning nglaksanayang parikrama, setata nganutin protokol kesehatan antuk megat panglalah COVID-19, sakadi nganggén masker sané patut, ngwajikin tangan nganggén sabun ring toya sané membah, nyaga jarak tur nénten mapupul. Artaya Bali TV.